tu ncua. Thaum no ces neeg txawm nqa vaub kib du de du de mus txog rau pem huab tais saib lawv mas cum caj laj cum ces li nram tiaj mas sib txeeb sib ntaus mas ua vij ua vooj mas ntshav mas nrog, tsis paub hais li, liab pes ploog rau ub rau no xwb ntag. Neeg txawm coj vaub kib mus rau ntawm huab tais xub ntiag. Huab tais tias, Neeg, ua cas koj tsis mus nrog lawv txeeb tsoom ris tsoom tsho hnav, tsam no koj tseem niag liab qab ploog los txog ntawm ko koj tsis txaj muag los ua cas koj tseem los nyob ntawm ko tsis mus nrog lawv txeeb khoom na? Koj dhau qhov no thiab ces lawv txeeb tas lawm ces koj tsis tau ntag, ho koj tsis pom ib txhia lawv twb muab ua lo av tag nrad lawm pob? Neeg hais tias, Ob, huab tais lauj, txhua tsav txhua yam rau nram tiaj nrad kuv tsis nrog lawv ntshaw na. Tab sis vaub kib wb tuaj ntawm no ces kuv hais rau koj hais tias, dab tsi tsis hais los tsoom ris tsoom tsho, mis kub mis kaus dab tsi yuav tom noj tus tod tus pem kuv tsis ntshaw, tab sis mas kuv thov lub tswv yim nkaus xwb. Huab tais thoob ncho, huab tais tias, Neeg, ua cas koj ho lam yuav lub tswv yim? Neeg hais tias, Kuv xav tau lub tswv yim es los mus kav lub ntiaj teb, tsim kho lub ntiaj teb, es ua txhua tsav txhua yam kom peb muaj kev vam meej thiab vaj huam sib luag. Ub, hais tau muaj paus muaj ntsis lawm, huab tais tias, Neeg lauj, yog li ko ces kuv muab lub tswv yim rau koj na. Tab sis mas koj tau lub tswv yim xwb ces koj mam li mus nrhiav tswv yim hais tias yuav ua dab tsi los rau koj hnav ntis pob tais ntis nraub qaum ib puas tsav yam mas koj mam li mus xav koj na. Kuv muab lub tswv yim rau koj xwb, yog koj yuav lub tswv yim ces tsuas tau tib yam lub tswv yim xwb na. Neeg tias ua li ntawd. Tsam no vaub kib tes taw ntas tag, huab tais hais tias, Vaub kib, ua cas koj ho zoo li ko tag lawm thiab? Vaub kib piav quaj piav quaj rau huab tais. Vaub kib hais tias, Huab tais na, tam sim no kuv zoo li no lawm ces kuv mus tsis tau qhov twg lawm, yuav mus ua vaj ua tsev, yuav dhia mus nkaum tshav nkaum neeg nkaum qab zeb qab ca los ntshe kuv niag tes taw ntas tag pliab tag lawm, muab kuv tsuj xiav oob qhab tag li no lawm ces kuv yuav khiav tsis tau. Ces kuv thov koj ib ce khaub ncaws, thov koj ib lub tsev uas looj kiag rau kuv txog twg los nag kuv nkaum ntawd xwb kuv thiaj tsis laj laj khiav lauj. Ub, lub ko tsis muaj thiab lawm vaub kib lawm, yog koj hais lub ko no kuv nrhiav tsis tau rau koj thiab. Es khaub ncaws muab pov nram tiaj nrad tag koj tsis ntshaw cov nrad los? Vaub kib tias, Kuv yeej ntshaw thiab las mas, tab sis mas kawg kuv ua tsis tau li cas li lawm las as. Koj sim saib saib tam sim no kuv niag zoo li no xwb es kuv yuav cas ua tau mas. Lawv muab kuv tsuj tes taw pliab tas li no ces kuv ces hais no xwb, ib ces koj ua ib lub tsev rau kuv es kuv mus thaum twg kuv ev kuv lub tsev, thaum twg kuv nkees ces kuv nkaum los nag kuv nkaum, ntuj tshav dab tsi kuv nkaum, muaj dab tsi los kuv nkaum xwb. Qhov ob kuv thov koj lub ntais xwb. Huab tais muab lub ntais rau hnab tsho. Lub ntais mas lub thib ob ntawm lub tswv yim no na. Ces yog hais li ko lawm no ces ua no, tub mab tub qhe, muaj ib lub uas nim no taub tom ko los seb. Cov niag taub uas taub hwb na, taub tshob na. Tub mab tub qhe thiaj li nthos nkaus lub niag taub hwb los txog ces laum tsuag tsuag qhov quav nrad, laum tsuag tsuag taub hau pem thiab, lub nraub qaum los tawg thiab, thiaj li muab sib puab txiav ib daig coj los nplaum, txiav ib daig coj los nplaum rau lub niag taub hwb ces ho nyias dhau hwv lawm ces muab ob peb daig taub, muab ob peb daig nplais ntoo coj los mus txuav rau lub qab no ces nyias li ntawd, tab sis mas lub nraub qaum no ces ua kom tuab zog rau qhov tias nyias dhau hwv lawm nyob tsam ib ntsis mas lwj kauv tsuj ho to thiab no ces txua ib co los mus nplaum rau ntxiv es kom ho loj zog tuab zog es kom lawv tsuj txhob dhau xwb lauj. Thiaj li muab kiag lub niag taub hwb coj los thov kiag ces muab looj tes looj taw dhos daws rau vaub kib taub hau tawm plaws pem tawm plaws nrad ces saum nraub qaum ces muab txiav puab tsuag tsuag mas tam sim no vaub kib lub nraub qaum mas thiaj ua tej daim tej daim tej daim uas lawv muab txiav lo rau xwb no na. Dab neeg yav ntuj thaum ub lawv hais li ntawd. Ho yav qab plab ces yog lub niag taub hwb daj rhuv xwb ntag, ho nraub qaum ces thiaj li muab nws ua yog tuab zog kom kauv mas lwj tsuj ho txhob nkaum xwb. Ces vaub kib txawm hais tias, Tshuav ntau tsav ntau yam me qwj me ub me no thiab lawv tsis muaj li na, es koj muab ib txhia rau kuv coj mus rau lawv hnav thiab no ces huab tais tsis paub ua li cas, huab tais cia li co txiv hmab txiv ntoo tej niag txiv nkaus nkhaus ntawm tej, huab tais cia li co tsuag tsuag co tsuag tsuag ib niag tau tes tias, Nqa qhov no mus rau lawv na, tsis muaj lawm thiab ces nqa qhov no rau lawv xwb, es mus txog no ces nkag mus nyob hauv txua ib yam li uas kuv txua lub khaub khaum no rau koj nyob xwb los mas kom lawv nkag mus nkaum hauv xwb. Cia li pov rau ces vaub kib nqa los mus, neeg thiab vaub kib txawm los mus, neeg rov qab nqa vaub kib los mus thiab.